ADC chongmari phuru kubun bodol yakarwi burung burung khe aswkno Tipra Motha haplaimani nukjakmani chaya. Chongmari pai thangmani tadok lai thangkha, tabuk phano kubun bodol yakarwi Tipra Motha haplaimani chayakho. Tini bo haino Mungia kami amchai IPFT BJP yakarwi Tipra Motha o haphaikha khung dok nukhungni khorok 24 voter. Borokno lamsoka YTF ni yakchu kasku Dilip Kumar Munda, Zonal Chairman Monoranjan Debbarma, Poddo Debbarma, Vice Chairman Uttom Maharani po. Belai khe hambai. Tini 3 tarik October 2021, Uttor Maharanipur party office o chwng tini suddenly chwng kaisa press meet khlainani nangkha. Tamoni Himalaya chwng saimano chini o Bubagrani thansa o chini Uttor Maharanipur wngwi chini Onopesh Debbarmani netrite bo kaisa tini youth ni samung belai khe bo kaham khe samung khlai mano. Obo hai kaisa bini leadership ni netrite tini 24 voter chini Bubagrani thansa o phaimani bagwi ang tini Tipra Motha ni wngwi, Bubagra ni wngwi, YTF ni wngwi ang bono kha kaham tai chibai yapharo. Tamoni Himalaya chwng saimano 2026 o hwnkhe delimitation wngnai, aboni swkang chwng Greater Tipraland maya sak chwng thanglak. O Bubagrani je last fight, o je Greater Tipraland chwng pal baksa khaiwi samung khainani bagwi ang tini o press meet ni bisingtwi jotono kobogo. Hambai. Bwskango je kisa kok khnamani, Tipra Mothani bwkhaktwi puja eka o sapaimani yagulo no norokni mothani bwkhaktwi Delhi o thangjaknai ya khe ba Greater Tipraland ni samung twi nokni o kami amchaini je sikla rok le thanani obo hai kunu uansuk tong? Belai belai khe hambai nini question swngmani bagwi. Tamoni hwnmale chwng chini o Uttor Maharanipur ni youth ni borok ready tongo. Chwng Delhi o thang fight khainai. Chini choba, chini thansa ni choba, chini manthai, chini rights, chini land no chwng phirok manani bagwi chini Uttor Maharanipur ni youth rok ready tongo chwng thanai. Bai, joto hasteni naitongnai Tiprasa lukurokno, tai tini chwng phai sokpaikha chini o jaga chini Srang Chatini coverage khainai. Chwng tini atomsano press meet khainani nangkha, tamo hwnkhe chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarmani netrite je thansani khorang tai Greater Tipraland no khaphurwi BJP tai IPFT khai tongnai chini Tiprasa takhuksong, tini swngbai o jaga Bubagrani je naharmung Greater Tipraland ni chobao borok bo swngbai baksa choba khainani bagwi tini swmai tangnani bagwi chini o haba nogo sokpaikha. Chwng aboni bagwino tini o atomsa press meet khainani nangkha. Tai ang koina muchungo je tinini o press ni bisingtwi je tabukbo bujiya wng tongnai thansani lamao tabuk phaimiya joto Tiprasa takhuk bukhuksongno koina muchungo borok tini khwna jotono Bubagrani o thansani mario phai sokpaibaithun. Tai chini phainai 2026 ni delimitation ni swkang chwng jesa khai phano chini Bubagrani je khorangno Delhi o sogwi rwui chwng chini Greater Tipraland no adai khaimaya khe chini Tiprasani belai khe bipod o tongo. Aboni bagwino koinai tini je chini logi je BJP tai IPFT bibinno dol yakarwi phainai chini takhuksongno chwng kha kuphur bai tini tai Bubagrani kha kuphur bai wngwi chwng tini borokno lam sokkha. Tai tini sak jotwibo phaiya tongnairok tai bujiya wng tongnairok borokbo haino hai phaithun ani kisa kok samani bisingtwi borokno o kok narwgwino ani kokno mwthakkha. Norokni tini je o bodolo phaimani bo khorok bwswk ya khe khorok bwswk nukhungni phaikha? Tini chini o jaga phai sokpaikha soi family tai 24 voters, hwnkhe chini o jaga phaikha Hemchandra Debbarma, bo Maharanipur ni kaisa BJP ni supporter, bini o jaga tongo char voter, tai Onipesh Debbarma bini nukhungo tongo char voter, tai Ashish Debbarma BJP ni bini nukhungo bo tongo char voter, tai Dipok Debbarma bo hwnkhe IPFT ni bini nukhungo tongo char voter, tai Prafullo Debbarma bini nukhungo tongo char voter, bo hwnkhe BJP ni, tai Santosh Debbarma bini nukhungo bo char voter, bo hwnkhe IPFT ni. Hwnkhe chini oro total chwng mankha soi family tai 24 voter chini Tipra Mothani Bubagrani thansani mario borok tini simi happaikha. Nwng bobo hai norokni je uansukmung twi tini norok o Tipra Mothani bana tola o ma phaikha ya khaiba National Party o dophani samung ya khaiba dophani kok satanai bai kunu kwchajak obo hai bothor tongma bagwi, bobo hai bothor ya khaiba bobo hai jwngjal tongma bagwi norok phaibai norokni naharmung tamo bobo naharwi phaibai norok. Puilano hambai Swrang Chatino. Ang puila joto Tripura o tongnai Tiprasarokno kaisano kobokmung ba nakar sanmung. Ang hoitoba tini leu se thangkana Tipra Motha phainani eba Tipra dophani bagwi samung khainani. Agi ang niji Tiprasani bagwino dophani bagwi samung tang tongmani kwcharo kisa ani uansukma alada wngwi phano ang tini National Party o thangkha. National Party o thangnai nukha, chwng buini bwsani bagwi simi se khalai tonglaio. Chini dopha kwlwgwi tongmano chwng kok sanani sujuk maya ah jaga. Tabuk jehetu bubagra chini hani bubagra bo jotono thansa ni o samil khai tongma jaga o. Tini ang Tiprasa wngwi ang tabuk bo jodi o thansa ni samilo ang phaimaya hwnkhe ani thwio je Tiprasani thwi choli tongmani, tei ang je Tiprasa bumani dud chai tormani aboni kunu dam tonglak, even value tonglak aboni tei. Abono uansugwino chwng tini chini Da Dilip wngkoni youth ni vice president boi kok salaikha de bini no chwng bono chwng chini Moharampur ni youth icon hinwi uansugo, aboni bagwi no chwng tini dophani bagwi samung tanglaisinai hinwi chwng ma phailaikha. Nini logi o khorok bwswk adam phaikha? Ani logi o tei sat, sat, Six family. Ani logi o soi family tei 24 jon voter phaikha. Baki je tabuk jotoi norokni agini kwcham bodolo tongnai rok le norok bai kwrwnglai da tong, borok le borokni bwkhak twi rok le bwtwi sana saide man tai baki borok phainai. Baki borok bo tabuk naidi, tamo hwnkhe tabuk chwng joto si thansa ni wng tongma jaga, o thansa no o to chwng jeska tini ya, tini ang phaikha khana bo phaina nangnai. Nwng tini ano ang phaikha, nwng khana phaidi, joto bagwino lama khulukjak, phailai tong joto, ang jotono kobogo, tei baki jana tongnai rokno bo dakti dakti kheno bubagra ni logi phailainani wngja thung hwnwi. Nini sinimung kha? Ani mung Anupis Debbarma, ang agi ego BJP ni youth ni hisabe samung tang tongmani. Kami khe boro? Kami hwnkhe Uttor Mohanpur Bazar. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. IPFT yakarwi Tipra Mothani bana romnai rokno belai khe chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bana yakarwi Tipra Mothani bana tola phainai rokno chwng borokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT BJP yakarwi Tipra Mothani bana romwi phainai chwng borokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Borokno khabai khubai khe lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai.